Hoy les quiero contar un poco acerca de la investigación con la que mi equipo y yo ganamos el Premio Global de Neurociencia en el Congreso IADR, the International Association of Dental Research. Basado en los resultados que habíamos encontrado, que están publicados en Slim Medicine de 2021, acerca de la relación entre el consumo aumentado de azúcar refinado y el sobreuso de pantallas recreativas y bruxismo del sueño en niños, hicimos una investigación, un ensayo clínico controlado para disminuir el uso de pantallas y el consumo y la frecuencia de consumo de azúcar refinado, y así encontramos que hubo una reducción en la frecuencia de bruxismo del sueño en los niños. Entonces, hoy sabemos que esta es una intervención válida y eficiente.